Gary ydw i, ac wy'n aelod o Gell Caerffili a Blaenau Gwent, Cymdeithas yr Iaith Gymraeg. Nawr, ar ôl clywed hynny, yn siŵr bod rai ohonych chi yn meddwl bod na ddim siaradwyr Cymraeg, neu dim digon o siaradwyr Cymraeg yn yr ardal hon, i gyfiawnhau cael cell o Gymdeithas yr Iaith yma. Ond mae'r gwir yn wahanol. Wi'n dod o'r ardal, fe ges i magu ymlaen y gwent, wi'n byw yn Sir Caerffili nawr, ac wi'n siarad Cymraeg, ac mae lot o bobl eraill yn yr ardal yn siarad yr iaith hefyd. Ond ar un adeg, roedd bron pawb yma yn un iaith Cymraeg, felly beth wedi newid? Blaenau Gwent a Caerffili. Gorsewin hyn Sir Gwent. Mae'r ardal yn enwog wrth gwrs am diwydiannau trwm, y diwydiant heian, y diwydiant glo. Tu ôl i fi mae olion y gorffennol. Ond beth am y Gymraeg yn yr ardal yma? I fe dim ond olion y gorffennol sy'n yma? Neu ydy'r Gymraeg yn iaith fyw yn y cymodd o hyd? Does y ddim lot i gweld yma eddi, ond ar un adeg, dyma oedd cenol y byd o ran y diwydiannau trwm. Falle ydych chi'n meddwl bod yr iaith Gymraeg yn iaith estron i bobl Caerffili a Blaenau Gwent. Wedi cwbl, mae pawb yma'n siarad Saesneg gyda fi yma, ond os ych chi'n meddwl bod yr iaith Gymraeg yn iaith estron i'r ardal yma, ych chi'n hollol anghywir. Er cof am Henry, mab Isaac a Sarah Isaac o Cefn y Crib, bu farw yn gwaith glo Pen y Graig, degfed o Ragfyr 1880, yn 54 oed, hefyd am Thomas i mab. Yr hwnna fi farw yn yr un modd, yn 27 oed. Dyma ble mae cyrff Henry a Thomas Isaac. A dyma, yn ôl sôn, ble mae'r iaith Gymraeg hefyd, yn y fynwent, yn iaith farw. Ond hyd yn oed yma, ymlaen y gwent a Caerffili, mae'r gwir yn wahanol. Yng ngeiriau Dafydd Iwan, ry'n ni yma o hyd. Mae'r iaith Cymraeg yn fyw yn y cymodd. Meddwl fi'n wrth fyned heibio, fel roi tithau, minnau fi o. Fel roi finnau, tithau fe i. Cofia fi'n, mae marw fe fi. Cofio siarad gyda fy chwaer i cwbl o fisoedd yn ôl, ac oedd hi'n adrodd y stori unwaith oedd hi'n siarad gyda mam gi. Oedd y byw yn adrodd yma drwy gydol i bywyd i. Oedd fy chwaer i sy'n digwydd sôn am Gymraeg, gwedodd mam gi o Aeda language, a pan gofynodd fy chwaer i pam, yr ateb oedd, doedd hi rieni hi ddim yn siarad Cymraeg â hi, ar wahân i pan o'n nhw'n rhoi stŵr iddi. Felly, iddi hi, yr iaith Gymraeg oedd rhywbeth, rhywbeth gwael, rhywbeth dyw pobl normal ddim yn defnyddio yn y bywyd o ddydd i ddydd. A fel na oedd hi. Ac erbyn hyn, oherwydd agweddau fel hynny, mae'r iaith Gymraeg i bob pwrpas wedi marw, wel, dyw ddim wedi marw yn ardal yma. Mae pobl yn dal i siarad y Gymraeg, ond lleiafrif bychan i ni. Rhyw 10 neu 11% o bobl yng Nghaerffili a Blaenau Gwent nawr sy'n siarad yr iaith. Nawr, mae rai pobl wedi dysgu'r iaith, wrth gwrs. Mae rai wedi symud mewn o ardaloedd eraill. Mae yna bobl eraill. Mae yna bobl hefyd o'r ardal yma yn gynhenid i'r ardal yma sy wedi cael eu magu yn siarad Cymraeg neu wedi bod i'r ysgol ble cafodd popeth i dysgu yn Gymraeg. Felly mae pethau
yn newid nawr ar hyn o bryd. Mae'r iaith ar gynnydd yng Caerffili ac ym Blaenau Gwent. Castell Caerffili, gafodd ei adeiladu yn y canol oesoedd gyda'i un pwrpas, gadw'r Cymru lawr. Y cwestiwn yw, faint o bobl sy'n sylweddoli bod agwedd canol oesol yn bodoli o hyd yng nghyngor Caerffili? Mae nhw'n ddigon hapus I gadw llygad arnyn ni, ond y cwestiwn yw, pwy sy'n cadw llygad arnyn nhw? Pwy sy'n gwneud yn siŵr bod nhw'n glynu at eu cynlluniaeth nhw? Ar ôl hyn I gyd, os ych chi'n dal I feddwl fod yr iaith Gymraeg wedi marw yn y De-Ddwyrain ac yn arbennig yng Nghaerffili a Blaenau Gwent, dyma rai pobl fydd yn siŵr o anghytuno gyda chi. Helo, Craig ydw I. Rwy'n byw yn Nantyglo yn Blaenau Gwent. Dwi'n dysgu Cymraeg. Dwi'n gweithio Ysgol Gynradd Glanhawi. Hwyl fawr. Helo, Martin ydw I. Dwi'n byw yn Caerffili a dwi'n gweithio yng Nghyngholfan ymwelwyr Caerffili. Helo, Owen ydw I. Dwi'n byw yn Glynebwy a'r dwi'n dysgu Cymraeg. Siwmai, Lyndon ydw I. Dwi'n dod o Glynebwy a dwi'n byw yn Glynebwy. Dwi'n cael llawer o gyfle I siarad Saesneg ydw I ddweud y gwir. Dwi'n gweithio trwy dydd gyda'r urdd. A gyda nos o'n aml fi'n dysgu dosbethiad y Cymraeg neu'n gymdeithasu yn Cymraeg. Mae ambell waith yn Sbaeneg. diolch yn fawr. Iech chi da. Aia, Barry ydw I. Wy'n byw yn Sir Caerffili. Wy'n gweithio ymlaen y Gwent. Fe ges I magu ymlaen y Gwent ac wy'n falch iawn o weid mor I'n siarad Cymraeg.